Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg nrog rau ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj yog rov npaj tau yuav los tham txog nyob rau ntawm Npliaj Yob thiab Tsheej Yim Lauj thiab nrog rau Pov Hwm Yej lawm. Hnub no kuv kuj yog muaj ib qho kev mob siab kawg nkaus li thiab. Nrog tsev neeg Hmoob Lis mob siab hais tias ua cas lawv twb muaj peev xwm qua yus tus poj niam mus yuav txiv ib rag rau tom ntej. Tab sis ua cas hnub no no ces tus Tsheej Yim thiab Pov Hwm Yej, nws hais tias nws muaj plaub ceg kaum ntuj, muaj neeg txhij vog thab ham txhij txhua, yuav tuaj nqis ib lub tsev dhau ib lub tsev, yuav tuaj nrog cov tub YouTube tham, thiab yuav tuaj nrog tej niam tej txiv hais, yuav tuaj hais tej neej tej tsav. Tab sis tus Pov Hwm Yej hais tau, nws hawv tau, nws ua tsis tau. Tab sis hnub no Pov Hwm Yej thiab Npliaj Yob thiab Tauj Loob lawv yuav npaj kom tau nyiaj 50 txhiab li dollar ntawd uas yog yuav tuaj ua plaub nrog rau Looj Lis no. Tab sis kuv xav hais tias lawv cov nyiaj dollar ntawd es puas yog ib co nyiaj tseeb los nyiaj cuav. Ib tug neeg tsis lam muaj nto 5000 dollar, yog hais tias thaum koj yog ib tug neeg tsis tseem ceeb ntawd, twb tsis hais 50,000 dollar, tej zaum 1000 xwb, xyov koj puas yuav muaj nrog luag ua ib rooj plaub lawm na kwv tij. Mas yog li no hnub no tus Tsheej Yim Lauj thiab Npliaj Yob thiab nrog rau tus Pov Hwm Yej lawv, raws li kuv xav thiab kuv saib xwb mas tej zaum lawv cov no yog ib co neeg xiam hlwb lawm, yog ib co niag neeg uas npab neeg vwm lawm. Lawv pom tej niag nyiaj plooj thiab pom tej niag nyiaj cuav nyob tom hav qha yam, ces pais khaws coj los tum, ces yuav hais tias yog nyiaj dollar. Yog li ntawd yuav tuaj ua plaub ua ntug nrog ib leej twg los yeej tsis ntshai. Lawv cov no ces zoo yam nkaus li ib tug neeg vwm uas tsis paub tom ntej tom qab, ncaj twg tsuab twg li lawm xwb. Mas yog li ntawd hnub no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv qhia rau nej paub hais tias tam sim no Pov Hwm Yej nrog rau Tsheej Yim Lauj thiab Npliaj Yob lawm cov no, lawv lub hom phiaj lawv lub hauv kev tws tag li lawm. Lawv tsis muaj ib lub hom phiaj thiab ib lub hauv kev twg uas yog yuav los mus tawm tau ncauj tau lus, los mus thov kwv thov tij sawv daws los pab lawv lawm. Vim lawv cov no yog ib co neeg tsab ntse, thaum kawg kwv tij hais tsis mloog thiab tsis yuav. Lawv tseem qhuas hais tias kwv tij yog ib co neeg ruam, tsis txawj tsis ntse li lawv. Yog hais li kwv tij hais xwb, ces lawv tsis paub nrog kwv tij tham. Yog li ntawd hnub no thiaj ua rau lawv peb tug no suab ntsiag lawm zuj zus. Suab ntsiag yog vim li cas? Vim yog yus txoj kev khav theeb thiab vim yog yus txoj kev txawj ntse, es yus tsis mloog leej twg hais, qhuav tsw tog twg yus twb tsis paub los yus cav qhuas tias yus ntse. Yus cav qhuas hais tias yus mas yog ib tug neeg uas txawj ntse tshaj plaws. Sau rau lub ntiaj teb qab ntuj no tsis muaj leej twg ntse npaum li peb peb tug uas Pov Hwm Yej thiab Npliaj Yob thiab Tsheej Yim Lauj lawm. Yog li ntawd lawm peb tug no ces tsuas khav tias peb yog peb tug txawj ntse tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj ntiaj teb no. Niam txiv pej xeem sawv daws yuav nyoo thiab ntshai peb. Thaum kawg ntshe peb yuav ciaj faj tim huab tais Hmoob lus, tab sis qhov tseeb tiag yuav ciaj faj tim huab tais aub, tsis yog ciaj faj tim huab tais Hmoob, ciaj faj tim huab tais aub xwb los. peb tug kwv tij, nej cov ko tseem ntse tsis tau txaus na. Nej tseem ntse rau sab qwb xwb tsis yog ntse rau sab hniav. Mas yog li ntawd Pov Hwm Yej, koj yog tus xub xub tawm los pab Npliaj Yob, tab sis ua cas hnub no es koj tuag es koj ho tsis muaj ib tsab peev xwm los tawm tsam lawv cov tub YouTube npawm lawm, thiab koj ho tsis muaj peev xwm coj koj cov tub rog, thiab coj koj cov aib noob thab ham, thiab coj koj cov neeg tsib caug mus ham ntawm 100 leej, es nqis ib lub tsev dhau rau ib lub tsev, txhua leej txhua tus thaum hnov koj lo lus hawv no, qee leej qee tus uas yog muaj lub siab tais caus, ces lawv mas ntshai ruj rwg tsam koj coj tuaj tiag ntag. Tab sis cov tawv tshaj li koj ko, ces lawv tos ntsoov seb puas pom koj tuaj. Lawv mloog rawv koj lo lus thiab lawv tos rawv koj xwb ntag. Ua cas koj puas yeem ua lub siab tawv qhawv hawv nrov qhev tuaj ntag? Tab sis ua cas lawv tos tau ob as thiv peb as thiv no, ua cas koj lub suab cia li ntsiag thiab ploj lawm xwb? Es puas yog tias koj tais caus dhau heev lawm es koj mus nkaum rau qab zeb thiab qab choj? Puas yog hais tias koj ntshai tsam paus liv Amelikas lawv tuaj ntes koj, es koj ho ntshai koj thiaj li xuas kab ua ntej lawm? Ua ntej thaum koj yuav los hawv ib co lus txhaum txoj cai kab li kev cai ntawd, yog koj paub koj plaub mob es koj thiaj li xuas kab khiav, ces koj yuav tseg Npliaj Yob rau Amelikas, lawv mam li muab cav kam thiab lawv mam li saib lawm xwb puas yog? Tsheej Yim yog ib tug neeg khav theeb, tab sis yog ib tug neeg tais caus, lam yog ib tug ua li tej laus hais thiab tej mab tej sua hais tias miaub quav tawv thawj thooj, dhau ntawd lawm ces quav muag ntham. Tus Pov Hwm Yej no yog ib tug quav tawv thawj thooj li tej mab tej sua hais ntag. Nws tsuas heev rau cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob xwb. Tab sis thaum cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob luag hais ruaj khov kho tuaj thiab ntag, luag hais lus txheem khov kho xwb thiab, ua rau tus Pov Hwm Yej no plhu dub tag, ua rau tus Pov Hwm Yej plhu phob kiag lawm. Pov Hwm Yej tsis muaj cuab kav tawm los hais nyob rau saum huab cua hais tias, tsum tau lawm os kwv tij Hmoob, nej txhob muab kuv tus phooj ywg no cem cem lawm, ib tsam ces kuv ua hluav taws kis tuaj ces nej sab. Tus Pov Hwm Yej no suab ntsiag kiag lawm los sav. Hnub no tus Pov Hwm Yej paub txog Pov Hwm Yej txoj plaub mob, Pov Hwm Yej paub txog Pov Hwm Yej txoj kev txhaum lawm. Pov Hwm Yej, hnub no yog hais tias koj nyoo swb cov niam txiv kwv tij neej tsa lawm, ces kav tsij nyoo zoo zoo xwb. Thaum uas yog cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsev neeg Hmoob Lis, lawv tsis tau ua kub ua ntaiv, tsis tau ua kub ua ntxhov tuaj rau koj, thiaj tsis raug rau koj kwv koj tij, tsis raug rau koj cov coj noj coj ua, koj cov coj plaub tsaws ntug, koj cov kev txwj laug nawb mog Pov Hwm Yej. Yog koj paub txog koj plaub mob lawm ces koj kav tsij nyoo swb zoo zoo xwb, es koj tsis txhob yuav los mus tawm tawm tsam luag lwm leej lwm tus lawm nawb mog. Koj txawm yuav tawm tsam los txog rau thaum kawg, koj kwv koj tij coj plaub tsaws ntug, kev txwj laug neeg yuav yog tus tuaj nrog koj daws xwb. Mas yus yog ib tug neeg laus lawm, yus yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm, mas ua dab tsi yus yuav tsum ua tib zoo xav kom txhob pub raug rau uas yog tej niam tej txiv los yog tej pog tej yawg kev txwj laug neeg thiab cov coj plaub tsaws ntug, thiaj tsis ua rau lawv tau nrog yus daws tej niag teeb meem ntxhov quav niab thiab quav dev ntsuav. Kuv hais rau koj hais tias yog koj yog ib tug neeg laus lawm, ua dab tsi yuav tsum ua qhov kom yog kev yog cai, koj kwv koj tij thiaj li xav pab koj, es txhob coj yam li Npliaj Yob. Niaj hnub no Npliaj Yob coj tej yam rhuav plhu ntsuav, kwv tij hais tsis yuav. Yog li ntawd hnub no kwv tij tsis xav hais lawm, nws yuav nyiam ua plaub yeej nrog rau Looj Lis thiab tsev neeg Hmoob Lis los liab tes Npliaj Yob. Ho Npliaj Yob ho ua swb tsev neeg Hmoob Lis, es tsev neeg Hmoob Lis ho foob tau Npliaj Yob raug nkuaj lawm los liab tes Npliaj Yob. Lawv tsis quav ntsej Npliaj Yob lawm Tsheej Yim thiab nrog rau Pov Hwm Yej. Tsheej Yim, koj yog ib cuab xeem kwv tij Hmoob Lauj thiab, ua tsim nyog koj yuav los mus pab ib tug neeg muaj kev txhaum li ntawd lawm. Kuv hais rau koj hais tias nws twb txhaum feem coob, twb tsis khe nws lawm, tsis quav ntsej nws lawm, es koj tseem yuav los theej nws lub txhoj kom luag muab koj hais quav ntsws zis nees. Koj puas paub hais tias koj thiab Pov Hwm Yej neb tab tom nqa neb ob lus txhoj coj los theej rau Npliaj Yob, ces tsam no Npliaj Yob nyob mloog seb neb ho yuav tawm tsam li cas nrog rau tsev neeg Hmoob Lis thiab nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa. Npliaj Yob mas pos kom ncauj luag tsis tau li. Peb mas ntsia ntsoov Npliaj Yob pos kom ncauj luag rau neb ob niag hlwb rwj thiab neb ob niag hlwb o ntawm ko lawm xwb. Tsheej Yim, koj mas yog ib tug uas kwv tij ruam tshaj plaws. Koj tsis tau yog ib tug kwv tij txawj kwv tij ntse, es koj yuav los mus pab nyob rau tsev neeg Hmoob Lis, thiab koj yuav los pab cov neej cov tsav sawv daws hais tias nej hais li nej ko yeej yog kawg nkaus li lawm. Nej muaj lus li cas yeej meem hais, muaj lus dab tsi yeej meem tsawm ntag. Vim peb tus niag Npliaj Yob taub hau loj, peb niag Npliaj Yob hlwb rwj no tau ua txhaum rau nej cov ua neej ua tsav, txhaum rau tsev neeg Hmoob Lis, txhaum rau nej cov ua niam ua txiv lawm los nej txawj cem li cas yeej meem cem kom txaus nej siab hlo, seb Npliaj Yob puas rais thiab puas hloov tau siab tau ntsws los ua ib tug qauv kom zoo rau tej me tub me nyuam, los coj kom tau lub siab tu zoo li poj koob yawm txwv hais yav ntuj qub qab pog thaum ub pog thaum i ntawd. Nej txawj li cas los yeej meem cem ntag. Peb ua kwv ua tij peb yeej paub hais tias peb tus neeg txhaum lawm. Ntshe yog nej tsis muaj zog cem thiab nej tsis txawj cem xwb. Nej txawm muaj zog cem npaum li twg thiab nej txawj cem npaum li cas los haj yam zoo xwb. Tsim nyog koj tus Tsheej Yim Lauj no koj twb yuav los mus hais li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom tub huab tub cua lawm, kom lawv thiaj li hais tias ub tus Tsheej Yim no tsis yog ib tug neeg ruam thiab, tus Tsheej Yim Lauj no kuj yog ib tug neeg ntse lawm thiab. Mas yog li ntawd ua ntej peb yuav los mus tawm tsam tus Tsheej Yim no peb ua tib zoo xav, peb mam li tawm tsam na. Thiab tsis tas li ntawd los peb yuav hais lus mob nws peb ua tib zoo xav, xav tag mam hais, txhob hais tias hais tag mam xav, lawv thiaj li ntshai koj poj Tsheej Yim. Koj thiab nrog rau tus Pov Hwm Yej neb ces ruam noj quav tib yam nkaus na. Neb tsis yog ib tug neeg ntse noj mov, neb yog ib tug neeg ruam noj quav, yam li tus dev thiab tus npua xwb na Tsheej Yim. Kuv hais rau neb paub hais tias neb ob tug ko ntse tseem tsis tau txaus. Yog neb ntse txaus mas o cov kwv tij neej tsa sawv daws raug neb ntsawj thiab raug neb cem heev ub. yog qhov lawv ua txhaum rau neb os, tab sis mas neb ruam heev, neb tsis tau txawj tsis tau ntse. Ces neb tsuas khav hais tias neb yog ib tug neeg uas ntse xwb, tab sis mas tus me nyuam yaus tseem paub hais tias neb yog ib tug neeg ruam noj quav lawm. Neb puas paub, niaj hnub no peb cov niam tij tij laug, niam hlob txiv ntxawm lawv tej me tub me nyuam, nyuam qhuav muaj 5 xyoo 6 xyoo xwb lawv los mloog mas lawv hais tias, ub, tus niag tsheej yim, taub hau loj hlwb rwg noj quav, tus niag pov hwm yej taub hau loj taub hau tiaj noj quav. Lawv cov me nyuam yaus nyuam qhuav 5 xyoo 6 xyoo xwb, lawv twb paub li no lawm na. Es neb tus niag tsheej yim thiab pov hwm yej ko, laus tag li ko, hwj txwv kos nyo, plaub pob tais tsaus nti lawm es neb twb tsis paub txog neb txoj niag kev uas los mus pab npliaj yob es txhaum rau niam txiv kwv tij neej tsa. Neb mas thiaj tseem tseem yog ib tug niag taub hau loj taub hau tiaj, taub ntswg ntev tiag tiag. Peb ua neej nyob rau hauv lub qab ntuj no, hu ua peb haiv Hmoob thiab peb tsob Hmoob, ces thiaj li nyuam qhuav pom npliaj yob nrog rau Txhiaj Vwj, nrog rau pov hwm yej, nrog rau tsheej yim nej, taub hau thiaj li tiaj dua ntais nyob rau ntawm haiv neeg Hmoob, taub hau thiaj li loj tshaj plaws, hlwb rwj tshaj plaws, ruam noj quav tshaj plaws nyob rau ntawm pab pawg Hmoob na. Hu ua peb haiv Hmoob nyob rau lub qab ntuj no, nyob rau lub ntiaj teb, nyias muaj nyias cuab nyias xeem, nyias muaj nyias pab nyias pawg. Yuav tib lub npe Hmoob xwb, tab sis yog yuav muab cais kom meej thiab tshab, nyias muaj nyias pab nyias pawg, nyias muaj nyias cuab nyias xeem. Ces yog li ntawd tus nyuag tsheej yim Lauj thiab Npliaj Yob Lauj thiab Pov Hwm Yej Yaj, lawv peb tug no yog peb tug taub hau tiaj tshaj plaws, taub hau loj tiag tiag, taub hau ruam hlwb rwj noj quav, tsis txawj tsis ntse ib qho luaj plaub hau li los kwv tij Hmoob los. Nej tej me tub me nyuam uas tseem me thiab yau, tseem txawj ntse tshaj niag Pov Hwm Yej, Tsheej Yim Lauj, Npliaj Yob lawm cov no. Lawv cov no mas ntse tshaj lawv cov niag taub hau loj taub hau tiaj no ntau lawm. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau xab maim no mas cov txawj ntse mas ntse tiag tiag li, tsis muaj ib co ruam li Npliaj Yob thiab Txhiaj Vwj thiab nrog rau Tsheej Yim thiab nrog rau Pov Hwm Yej. Pov Hwm Yej thiab Txhiaj Vwj thiab Tsheej Yim lawv mas yog ib co neeg ruam tiag tiag, tsis txawj tsis ntse ib qho, luaj ntiv luaj rau luaj plaub hau. Sau ntiaj teb qab ntuj no, ces lawv plaub tug no yog plaub tug ruam tiag tiag. Lawv plaub tug no ces kuv xav hais tias lawv muab ntxias coj mus nrauj zoo los ntshe lawv tseem mus lawm na. Yog muaj ib tug uas siab tawv, muaj ib tug neeg siab phem lim hiam zoo yam li Npliaj Yob thiab Txhiaj Vwj thiab Pov Hwm Yej thiab Tsheej Yim lawv cov no, es dag hais tias peb mus tsham zoov tsham tsuag li hmo puav peb mam los, muab coj mus nrauj zoo ntshe lawv twb tsis paub na. Cov niag taub hau loj thiab taub hau tiaj ntawm nej ko na, sim neej no tsis tau pom ib tug taub hau tiaj npaum li Tsheej Yim thiab Pov Hwm Yej thiab nrog rau Npliaj Yob, taub hau loj thiab taub hau tiaj tshaj plaws. Sim neej no nyuam qhuav pom nej pab pawg ntawm nej ko, cov kwv tij kwv npawg los yog cov kev phooj kev ywg, es niam hais tias noj sib hlub haus sib ce thaum me los mus txog rau thaum loj, Txog nej ho ruam tib yam nkaus los ntshe yog li no ne yom. Thaum nej me nej nyob ua ke, nej loj nej sib cev noj, koj ntse tiam sis tus tod ruam, ces tus tod muab koj coj los plooj xyaw nws, ces koj hlwb rwg, koj tau loj tau tiaj li nws lawm. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv xav qhia rau nej paub hais tias tus Pov Hwm Yej thiab Tsheej Yim Lauj thiab Npliaj Yob lawv cov no, ua li lawv puas yuav ua plaub yeej nrog rau tsev neeg Hmoob Lis los yog Looj Lis? Raws li kuv xav xwb, Looj Lis yog ib tug neeg zoo. Yog Looj Lis yog ib tug neeg phem li lawv, kuv ntseeg tau hais tias lawv nyob nkuaj nrov dawg lawm na. Looj Lis yog ib tug neeg siab loj siab dav, yog ib tug neeg siab tus, tsis yog ib tug neeg siab phem siab nqaim siab lim hiam li Tsheej Yim thiab li Npliaj Yob thiab li Pov Hwm Yej thiab Txhiaj Vwj lawv cov no. Kuv ntseeg tau hais tias ib tug neeg siab loj siab zoo li Looj Lis yuav tau txais txoj kev zoo, tsuas yog txais txoj kev muaj yeej xwb, yeej tsis muaj hnub uas yuav tau txais txoj kev phem los yog txoj kev swb. Ho zoo li Npliaj Yob thiab Txhiaj Vwj thiab nrog rau Pov Hwm Yej thiab Tsheej Yim, lawv yuav tau txais txoj kev phem, txoj kev khaum, txoj kev qias neeg, lawv yuav tau txais txoj kev swb, txoj kev uas ua plaub yuav tsis yeej ib leej twg. Lawv cov no yuav tau ris tau es txoj kev phem kev khaum mus tag tiam neej no. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws uas nej haj tseem muaj lub sij hawm caij nyoog los koom kuv nyob rau zaj no thiab, vam thiab cia siab hais tias nej tseem los txhawb nqa kuv nyob rau txhua zaj. Es nyob li lwm zaj no kuv mam li muab tham thiab kuv mam li mloog qab mloog hauv kom tau qhov tseeb tseeb rov qab los rau peb sawv daws, es mam li muab tham rau peb sawv daws tau paub thiab hnov mloog dua ib zaug nyob rau lwm zaj. Kuv nyob nraim ntawm lawv ib sab xwb, yam lawv tham uas yog tsis yog kev zog cai, lawv tham tej yam rhuav ntsej rhuav plhu, rhuav ntsej muag kuv mam li muab tham rau peb sawv daws tau paub kom tseeb tshaj li qhov qub thiab. Kuv yeej tham ncaj hais tias kuv tus no yog leej twg ua txhaum, kuv yeej tsis zais thiab tsis npog. Kuv yuav muab tham kom meej tshab nyob rau saum huab cua, kom ntiaj teb tuav tau ntiaj teb nrog hnov thiab nrog paub ntag. Ces kuj yog muaj lus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj los yog zaj tshiab. Thiab thaum nej mloog lawm thov pab los nias like nias subscribe rau kuv thiab, muaj lus ua tsaug ntau. Thaum kuv tso zaj tshiab nej thiaj li yuav tau pom thiab nej thiaj li yuav tau mloog. Sib ntsib dua.